Gledam Red Lady, danas ćemo da gledamo moje video. Upravo se upoznam samo na njihovom kanalu. Zapravo možda ne. Što mi mislite o tome? Evo tu se nalazi moj video. Znači tako ih ima, mnogo sam ih radila. Vidite, ja sam lajkovala ovaj video. Nisam čekala vidim da sam lajkovala, nisam lajkovala. Nešto sam drugo napravila. Znači, ono što sam je napravila je ovo, znači, ovako. Ovako nek to i tako. Eto. Idemo na sljedeći video. Znači, tu mi se nalazi ovaj najgledani video je Put kući za gimnastika. Ne znam zašto je taj bio gledani. Nemam baš ništa protiv. Evo naći ću taj video. Mi se zato ponovno, tako mi ide na živci, mislim. Prije 2 tjedna sam napravila pogoda što ne više volim, plus Ebavilu. Imao je 35 prikaza. Onda moj drugi je, ne znam koliko, dolazim prijateljiti, imam šta, društvu mačku. Da, evo, vlog Put kući za gimnastika ima 164 prikaza. I koliko lajkova, da idemo. Stavi. Onda, što trebam raditi challenge? 10 prikaza. Nasilne djecu mi imalo, ne znam koliko, ne vidim. Challenge je imao samo 3 prikaza. Gimnastika, ne nađemo to ne trebalo. Kao što sam počela sam sa video zapisima, pa sam društvenim glasom, jel da? Pa sam počela prikazivati, da ću pokazivati lice. I tu sam počela da pokazujem lice. I da dajem barem 2-3 videa na dan. I to me stvarno umorilo, ali neću da pravim pauzu. Za vas je ovo, za nikog drugog. Evo tu mi se nalazi i Anđelka i Nađa. I Ana Derečtović se negdje nalazi, ne znam gdje. Obožavam Ana Derečtović, mislim da se tako zove, čega sad ću da vidim. Jana Dacović i tako se nalazi. Ja sam njen pretplatnik, ja pokazat ću sam da kucam. Evo je. Znači ona mi je prefora i gleda mi inače na večeri. Evo ga, popis za reprodukciju, DIY, favoriti, Q i A, vlogovi, challenge, tako. Izrađeni popis za reprodukciju. Onda da vidimo, imam i Anđelka i Nađa. I njihov pretplatnik da vidimo. Ja njihov pretplatnik nisam, znači nisam njihov pretplatnik. Ja pokazat ću. Znači nisam naš pretplatnik, Anđela i Nađa, onako, pogledam kad ste napravili, tipovi roditelja. I baš me zanima kako to izgleda, tipovi roditelja. Čekajte, mrzim tu glazbu, čekajte, sad ću vam napraviti. Ma ne, jao, kako ti napraviti? Ove koji ćeš sada imati, tako da unajmio sam ti također. Što sam svi gledali dok ovu glupu pjesmu prorade. Dosta nije da glupa pjesma, nego mi tako ide na živce što taki put je moram da gledam tu pjesmu po 16 sekundi na večer. Volite mi se na živce zato što je toliko kasno na večer gledam Anđela i Nađa i bili sjesam se dobro. Evo pokazat ću. Pogledajte Anđela i Nađa. Do večeri i pogledajte. Kao ćemo unaprijed da kažemo roditeljima, ako ovo budu gledali, da se ne naljute, jer smo malo pretjerivali kako bi bilo zanimljivije i naravno znamo da postoje svakakvi roditelji. Za sve vide koje snimamo tipovi, pretarujemo jer je tako zanimljivije, tako da nemojte neko da se uvredi. Tako je, i da još nešto želimo da vam kažemo, a to je da uskoro snimamo ono što roditelji uvek pričaju ili nešto kako se uvek ponašaju.
ponašanju što se svima verovatno desilo i bit će jako interesantno, tako da očekajte to uskoro. Hajdemo sada da pogledamo video i nadam se da će vam se svidjeti. Da. To je video sad na roditelju. Lajkom video. A i da, znaš šta, pošto vidim da si sve naučio i da sve znaš za ovu godinu, možda kreneš da se pripremaš za sljedeću, jer kažu da je mnogo teža od ove koju ćeš sada imati, tako da unajmio sam ti također i profesora privatnog. Jao. Krok roditelj. Meni je ovo nemoć. Pogledajte taj video, ja vam neću interesnuti. Anđeli mlađe da znate, nisam vaš pretplatnik, na mobitelu, na tabletu jesam, na kom snijem naravno. Ko ne pika moguće. Znači, ovo je naš, sad ću da vam pokažem naše video zapise. Evo, znači ovako. Vidite moj profil, pogledajte svi moj profil. Ovako, ovdje smo se nalaze video i tako sve. 6 pretplatnika. Ili 9 šta? 6. Da smo se tu nalazi video, zadnji video mi je bio ovaj, sad će ovo da mi bude zadnji video. Znači trajao je 8 minuta i 59 sekundi. Gears vs. GUI. Da vidim koliko lajkova ima. Ima 0 lajkova. Dobro. Dobro, ja neću da stavljam lajkove. Evo pokazat ću nešto da nisam stavljala lajkove, samo da zapauziram video. Evo pogledajte. Znači ovaj video ima 1 lajk. I sad i drugi i sad maknem ovaj video, čekajte kako da maknem ovaj video. Ček, ovdje tu mi se makne, ja mislim da mi se tu makne, čekajte. Ne, tu mi se ne makne. Tu mi se makne. Tako mi se to liči, tako. Ovdje je 2 poziva, naravno, na sljedeći video. A to je DIY Umbrella Bash. DIY Umbrella. To sam napravila, još sam 4 prikaza. Sada će da bude 5. Znači, taj video ima 1 like. Naravno. Onda Azure čine nuje epizode. Znači, to ima 0 lajkova. Čekajte. 0 lajkova. Onda Iznevjera Dijega, hrvatski. Ima obično, kao i svaki drugi, 1 lajk. Ja ne stavljam na svoje video lajkove. Znači, onda da vidimo make-up ne. Make change. Sam njega najsnimala pozivi i bilo da ste. Ima 2 lajka. Znači da će uskoro postati popularna. Malo popularnija, odnosno tako. Nešto. Onda vidi popular ima 1 lajk. Anin tata susjeda Larisa i susjeda Dragica 3 prikaza. Ima 1 lajk. Čekajte. Onda, to se nalazi u mojoj torbi, epizoda 13. Rock Angels ima 0 lajkova. Challenge Planner, to ima 0 lajkova. Odgovor na pitanja iz Secrets. Dexor, 1 prikaz. I ništa nema. Onda da imamo što mogu da još pustim. Znači tu smo svi vidjeli. Ne, tu nisu vidjeli. Nisam se pustiti to što je to Challenge Planner, rekao neću to gledat. Girlfriend ne, razumiješ. Marilyn nije epizodan. Ima 1 like. Ne, nema like uopće. Ne, nema. Pogrešila sam se video. Vidite kako je zanimljiv video. Pogledajte najmjene. Evo ga 0 lajkova. It's sad. Kako mi je glupo to što se propise. Lako napraviti to.
Lady Popular ima 1 like. Tako. Da bi sve bilo za ovaj video, pozdrav!